undul mahita saluhutna. Hurian itu hatta na marpungu dohita di ari pesta Natalon marlas niroha makka mauliatehon balgani holong nirohani debata tuhita marhite na marsuru anak naga bejolma tubu di Betlehem. Di baheni di bagasalas niroha sian hami sude parhalado upasahat hami matuhamu ruas ni huriani tuhatta. Selamat hari Natal ma dihamu saluhutna. Selamat hari Natal menang dihamu parhalado nami. Di bagasan las nirohai, huhut di bagasan uduk dohot serep niroha, tapahibul marohatta mamuji tuhatta napalohon hita sian gonggoman ni dosa. Maredde mahita nunga jupang muse ari pestai. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Dungi gabe daging mahatai, jala maringanan di tonga-tonga ni hitaon. Jadi huida hami ma hasangapon na songon hasangapon ni anak sasada na siya namai, gok asini roha dohot hatutuon. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, madok mauliate dohami tuho, ala ni godang ni asidot holong ni roham di hami, ay di basa-basaon hodo anakmu na sasada itu hami na di pardangolanon.
Asa malua hami marhite-hite ibana siad dosa, dohot sian hamatean saleleng nilelengna. Hupangido hami tuho, saya sodangi marohanami na holomi, marhite-hite tod di porbadiai. Akup ni saya parohai mahami, asa huboto hami madok moliate tuho, asa tarapul situturo hanami dihagogoton, dohot di pangujunan. Marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mare dehita. Tatangihon ma pati ni debata di pesta Natal na parjoloon, ima natar surat di sada Yohanes 4 ayat 7. Hamu ak kahaholongan, masih haholongan mahita, ay siya debatado haholongoni, jala ganup na marholong ni roha, ima naong tubu siya debata, jala ditadado debata. Ido sahatna, atong rap mangidogogo mahita tuadopan ni Tuhan debata. Mare dehita. Tatopo tima dosata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, hodo na patupahon hasesaan ni dosa di hami halak na dangolon,
Marhite-hite anak kaholongan ni roham. Saya si maroham dihami, akan mangarsak kod dosa nami. Saya sahapi matu bagasan rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim nabadiai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asahot rohanami marhapor siaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasahat hami diri nami tuho. Gabe pelean na mangolu. Jalan abadia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songonodo pakaholongin ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Asa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa leleng na di ibana. Hasa ngapon ma di debata na di gijang. Amen. Maredehita. Hatani debata turpuk epistel di pesta Natal na parjoloon, ima natar surat di Sakaria sia, ayat sia dohot ayat 10. Maria ia maho ale boru Sion, marolopolok maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopoto, partigor ibana jala si parmonang, na serep dorohana jala marsihudul di halode, dohot di anak ni halode ina-ina. Ido sahat na martua do akan natumangihon hata ni debata jalan nau peopsa. Amen. Maredehita.
tidakon maha porseotai, songon nahina tidakon ni dongata saha porseaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit do tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siato di porbadia, adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinor silang, na tua tuban watoru di tanom, na mulak mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahudu lisiam debata Jahoba, amanai pargogo na suatu dosani, di sima ibana pa imamulak sogot tanoon, manguhumi halak na mangolu do na mate. Au porsea dito di porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatau panhala Kristen akan na badia, doh dihasesani dosa, doh dihatai na madok, mulak mangolu do sogot daging halak nong mate, doh dihangoluan na sorasuda. Amin. Tabegema ede puji-pujian na pinasahat ni punguan Ina Kamis.
Laus diudutima punguan ama huria.
Sunggul-sunggul na parjolo di pesta Natal na parjolo sadarion di patupa huriata do sakramen ulaon na badia. Asa sude mahita naung taluk madohoti ulaon na badiai madohoti sa anon. Na paduahon di pesta Natal paduahon marsogot Jumat tanggal 26 Desember 2025 tapatu pado perayaan Natal umum masuk mulai pukul 10 siawib. Reta mahita madohoti pesta Natal paduahoni. Tabegema ede puji-pujian sian punguan ama Jeriko.
Maredemahita laus tapa punguma piliata pilihan sada a dohot sada b. Nunga tu si palua
Dami ni debata na sumurung sian sa luhut na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabe, di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amen. Hatani debata barita nauli di pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhatta Yesus sadarion imana nienet sian Evangelium Lukas biddu 2 ayat 1 sahatu ayat 7. Songonom ma barita nauli tarsurat disi takas ma tapayhutihut. Dungi Roma ujui pareta sian Kaisar Agustus. Ikon suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilangon parjolo mai uju digomgomi si Kirenius tano Syria. Jadi borhat masude asa disurati ganup tubonani pinasana. Borhat ma nang si Joseph nasian Galilea sian Nasaret nakkok tuluat Judea tuhutan ni si Daud namargoar Betlehem ala sian poparan jala margani si Daud ibana pasuraton dirina rabdohot si Maria oranai naung gabe-gabean. Jadi di sini nasida gokma arini hanguluanna ditubuhon ma anak buha bajuna di borhosma dipiakkon matu bagasan panggagatan ala so adong inganan na asing di parmianan nasidai ido sahatna. Selamat hari Natal ma hupasahat tami sahalina itu hita kadamang dok dainang. Di rangkaian akka alas niroha di perayaan Natalon marhite turpukta sadarion naing odol honon na do taringot tu piga-piga hal na berkaitan tu secara fakta sejarah songoni akka peristiwa-peristiwa na so masuk tu pikiran ni jolma laho pasauton sakap ni debata. Alani taida makadamang dok dainang na parjolo bahwa haluaon nasihat debata manang keselamatan Allah itu dilakukannya dalam peristiwa historis. Lapatannya secara fakta sejarah adong do. Kelahiran Kristus itu bukan cerita dongeng. Bukan sesuatu yang dikarang-karang untuk membuat orang percaya. Tetapi sungguh dalam fakta sejarah dia ada. Dia banyak kamanginang. Yesus proses kelahirannya terjadi saat masa sensus penduduk di kota di kerajaan Kekaisaran Romawi. Sahab Mei tu Judea do Jerusalem. Satu fakta yang mengingatkan bahwa memang rupanya pada waktu itu sudah ada pendataan soal kependudukan. Kenapa itu dilakukan? Ini berkaitan dengan pembayaran pajak. Ala di zaman ini diberlakukan do pajak perorangan. Jadi jol mamar pajak do dakolat tanona, do jabuna, do hepeng nagazina. Jol mana pe dipajak. Jadi disuruh jo pendataan nih supaya tidak ada penduduk yang tidak bayar. Fakta kedua adalah bahwa pada kelahiran Yesus itu terjadi ketika masa kekaisaran Kaisar Agustus. Meluta telusuri sian tahun-tahunnya itu terjadi pada zaman Yesus lahir yang memimpin adalah Kaisar Agustus. Itu ada terjadi realitas politik pada waktu itu ketika Yesus lahir. Yang kedua, realitas politik yang kedua itu tentang siapa yang memimpin Syria waktu itu, yaitu Kirenius. Om mana mangodolhon akka manginang bahwa kalau sampai sekarang 2025 sepertinya banyak orang yang mengatakan tentang Yesus itu hanya sebuah dongeng, hanya sebuah ilusi, tapi fakta sejarah dakola di bibilo di patorang taringot tu
faktaun. Buku-buku sejarah politik juga mengatakan soal itu. Kehebohan ketika awal abad pertama itu. Lahu meyakinkan akadamang dok dainang. Bohado di bait debata. Hatai naong gabe daging. Firman itu yang telah menjadi manusia. Jala di somma taida hamak kadamang dok dainang. Dapat kita lihat di sini bahwa kekuasaan dunia memang sepintas terlihat atau mungkin merasa dapat mengatur segala-galanya, mengatur kehidupan manusia seperti yang dilakukan dengan sensus, mengatur semua sistem dengan kemampuan intelektual manusia. Sepertinya. Tetapi bukti nyata sesungguhnya disitulah Allah menitipkan sebuah karya besar di balik realitas sosial, di balik realita politik yang menurut mereka itulah yang mengendalikan, tetapi ternyata bukan. Tuhanlah yang mengendalikan. Jadi tertapasti Homa Yesus lahir bukan karena sensus, itu kan? Yesus lahir di Bethlehem bukan karena sensusnya Kaisar Romawi. Tetapi Tuhan menitipkan bahkan orang-orang Satabi, orang-orang kafir yang tidak mengenal Tuhan Allah, Allahnya Abraham, Yakub dan Ishak dan Yakub, Tuhan pakai juga. Mulwarung madok, kan alana sensus do gabelau si Maria, si Joseph dohot si Maria tu Bethlehem bukan. Kita baca Mika 5 ayat 1. Ya. Tetapi engkau hai Bethlehem Efrata, hai yang terkecil di antara kaum-kaum Yehuda, daripadamu akan bangkit bagiku seorang yang akan memerintah Israel, yang permulaannya sudah sejak purbakala, sejak dahulu kala. Yang permulaannya sudah sejak purbakala, sejak dahulu kala. Jadi nubuatan Mika itu sebagai penggenapannya ada pada kelahiran Yesus, bukan karena sensus dari kaisar. Kita lihat dulu waktunya Manginang. Penggenapan nubuat Nabi Mika ini, awal pelayanan Mika itu kurang lebih sekitar abad ke-800, tahun 740 sebelum Masehi. Akhir pelayanannya adalah tahun mundur 686 sebelum Masehi. Molotadok secara kasar 700 tahun sebelumnya sudah dinubuatkan bahwa di Bethlehem akan lahir seorang raja. Jadi bukan karena disensus, tapi karena Tuhan sudah membuat satu format bagaimana dia menghadirkan dirinya dalam rupa manusia melalui kelahiran Yesus. Nah padua honamok kadamang dok dainang, dalam peristiwa kelahiran Tuhan Yesus ini di bagasak katutubun Tuhan Yesus on, kita akan melihat menemukan kontras yang sangat besar antara kekuasaan dunia dengan rencana Allah. Di satu sisi ada sebuah narasi besar tentang kekuasaan duniawi. Kaisar Agustus mengeluarkan perintah sensus, seluruh dunia bergerak, semua orang sibuk, birokrasi berjalan, dan setiap orang dipaksa kembali ke kota asalnya. Itu demi kepentingan manusia, pemerintahannya. Tapi sekali lagi di tengah hiruk pikuk politik dan mobilisasi massa itu, ada Yusuf dan Maria, dan mereka harus menempuh perjalanan panjang. Mula merdalapak ninna sian Nasaret tu Bethlehem lebih kurang 8 sampai 10 hari. Tabayak pema merdalan basi Joseph merdalam matong ate. Si Maria si patanakok matu halode. Kecepatan halode paling maksimal itu 40 km per jam. Molonga apala ilibasian na yang orang tong song ni ukujok dodol merdalan dengan kondisi maaf hamil tua. Tuhan titipkan di peristiwa besar manusia itu satu karya yang besar. Kita bayangkan kelelahan mereka, kecemasan mereka,
Bagaimana jalan panjang itu dilewati dengan kondisi fisik yang lemah, dengan risiko bahaya yang besar. Alai lewat proses itu kadamang dainangi proses kelahiran yang sangat memprihatinkan itu, kita diingatkan, sekali lagi kita diingatkan bahwa Allah bekerja melalui keadaan-keadaan yang tidak nyaman menurut ukuran manusia. Secara manusiawi memang seringkali kita berpikir bahwa kehadiran Tuhan itu terjadi dalam suasana tenang dan nyamanan. Mulut edehon akamanginang silent night ate sonang niborngin nai sehera songoni doki ada ni sude. Tapi bukan. Abu tabayak lahiran di rumah sakit bohama kondisina. Nang penyaman ini katakanlah secara medis boleh dipertanggungjawabkan dia akan nyaman, tetapi rasanya pasti tidak nyaman. Bohama nasida di barani pinahan di Bethlehem. Maka di tengah-tengah itu, di tengah-tengah keadaan itu, di tengah-tengah arogansi kemanusiaannya pemerintah dan masyarakat banyak itulah Yesus lahir, Mesias lahir di Bethlehem. Jadi ada situasi yang unik. Dan itu adalah cara Allah untuk menghadirkan. Allah ni dok kada amang dok dainang. Mula dong halak na asing noeng mabait tanggal 25 Desember gabi hari mualaf. Nang pula lujay ta mamikiri. Balo ikarak-karang zolmay disi. Tapi saya yakin lewat peristiwa itu juga kelak 25 Desember setiap tahun akan diramaikan untuk kelahiran Kristus. Amin. Dia nang pula gilisah hita, nang pula talu-salu si Facebooki halok Messi lu janai. Manang na hari HP yang go dihita hari tubuh ni Tuhan Yesus. Jangan ragukan itu. Nasopas do tanggal 25 Desember lu janai mamikiri. Aya kana tutuai pedong kuna soy bota tanggal lahirna. Ala seorang ibana agong do ibadi ipitu ida teh. Agong. Isurat tom Messi. HP itu runai baik tanggal mamubu eme. Terhapus mamubu eme on. Gabe tanggal mamubu eme ma tanggal lahirna. Ai salah doi. Ala perningotan ni zolma dang setia. Moloi dihapur siya bayi mai. Ai gari manusia modern boy do berbeda tanggal KTP da do surat tardidina ate. Isi mandat songoni. Unang pelarong mengaku. Jadi jangan kita ramaikan itu menjadi sesuatu yang tidak bermakna. Mari kita semarakkan kelahiran Kristus tanggal 25 Desember sebagai buah dari iman bahwa karya Allah hadir lewat keunikan-keunikan yang tidak bisa dipikirkan dan digambarkan manusia. Abu ibu tidak pola sibuk kita lania teh manang hari HP yang godita hari hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Nah, dia menghadirkan rencananya supaya semua orang itu tadi mau hari apa namanya itu dibuat alana akhir-akhir dalam gudang do tabba tahun guarnya ke hari Nabi Noto adong hari ibu do HP ngadong hari ayah teh adong hari lansia itu kan hari batik hari santri banon nama hitanon hari NHKBP boy do beres soal bikin nama itu gampang tetapi dunia sudah mengakui bahwa Yesus Kristus dakola kita merayakan inuaing seperti bion. Tinggal perbedaan waktu tadi. Selisih waktu. Mulu di Papua tong sonari ngejam 10 ake. Inilah perayaan kita. Siapa tahu dengan cara-cara itu Allah juga menghadirkan rencananya supaya orang tanpa terkecuali menjadi bagian dari keselamatannya. Apakah Yusuf dan Maria capek? Letih? Iya, sangat letih. Tetapi sekali lagi, itu adalah bagian dari skenario Tuhan Allah untuk menggenapi janjian yang dicatat oleh para nabi perjanjian lama. Secara istimewa tadi Mika pasal 5 ayat 1. Las ido kamanginang refleksi honot tasaonari. Mari kita refleksikan, mungkin hari ini hidup kita terasa sedang dipaksa oleh keadaan seperti Maria dan Yusuf. Sehingga kita tidak berjalan menurut apa yang kita rancangkan dan pikirkan dalam kehidupan kita ini. Barangkali saja di tengah-tengah semarak ini ada tekanan ekonomi.
Mungkin juga ada tuntutan pekerjaan yang lebih yang membuat kita tidak bisa hidup dengan irama yang kita inginkan. Dan persoalan-persoalan lain. Atau mungkin ada situasi keluarga yang membuat merasa kita sudah terlalu capek berjalan jauh menjalani kehidupan yang melelahkan itu. Alai tahingok mah. Di balik semua keadaan yang sedang berlangsung yang di luar ekspektasi kita dan kemampuan kita, keadaan itu ada di tangan Tuhan. Di tangan Nide Batado sudah nama buah kita menuntun kita menuju penggenapan janjinya, yaitu hidup yang di tempat di mana kemuliaannya akan dinyatakan. Jadi sapogos-pogos nahita doh samora-morana dalam konsep rencana Allah kita mau dipakai untuk memuliakan namanya. Alani ido ikonuduk masude tu sistem na pinatupan ni debatanang pemaralo tu roha dia mai molo di bagasak kapogosok kita manginang asing cara ni debata tapi pikir unang marungut-ungut tita taulah maulo tay di bagasan haudukon dalam ketaatan kepada Tuhan sehingga dalam suasana yang demikian juga kita bisa merasakan kasih Tuhan. Molo dilihat debata di hitaha moraun haga biod doh tasangapon disipe ikonuduk kita tu debata dang jadi hagi jakko nonton mangulu mahita disi di bagasan nanilihon ni debata dipercayakan sesuatu untuk dapat kita pakai sebagai alat memuliakan namanya. Jadi unang disusupi sesuatu yang hanya ingin memenuhi keinginan. Ditiki merdalan parrohasia purba ahado idokon si raja itahe kaisari lului hamu may bana molo dung jopak kamu Roma hamu tuau asa doho tahu itu sudah dipolitisir hape rencana nang mahua nang mabunuh. Jangan politisir apa yang Tuhan tentukan bagi kita untuk alami dan nikmati sekalipun itu berbeda dengan apa yang kita inginkan. Sudah mah keadaan ini. Jalan parpudia kadamang dodainang yang ketiga lewat kelahiran Yesus Tuhan membuat kesederhanaan untuk menampar kesombongan manusia. Kesederhanaan itu menampar kesombongan manusia. Ba ironis dunia nate, sangat-sangat ironis. Seorang raja lahir di kandang domba. Aku nak banyak kesautik behind the scene tentang kelahiran Yesus. Edang muruk-muruk noaing sima Tuhan di sima Riau. Lah apalah di sima bayi nom muparoma ini dangin. Ya tungbuan nian tu dia mate. Tu Karolus. Asa dasip di zama bidat dokter. Ironis seorang raja lahir di kandang domba di Bethlehem. Tidak ada karpet merah, tidak ada kado-kado yang seperti dibuat oleh manusia. Bahkan tidak ada tempat atau ruangan tumpangan. Dia dibaringkan di palungan tempat makan ternak yang kotor, yang rendah. Ngamaralo betul standar medis, maralohian. Tapi mengapa Tuhan mengizinkan itu? Tuhan ingin menunjukkan bahwa keselamatannya tersedia bagi siapa saja yang mau menerima. Bahkan mereka yang terpinggirkan. Jadi Allah menampar kesombongan manusia itu dengan kesederhanaan. Jadi palungan ini adalah pesan Tuhan bahwa dia tidak membatasi dirinya kepada siapapun. Molo ta anggap pita naleaka manginang rodo de bata manopot tamu. Amin. Ditopot dohita dia hadir. Karena dia mencari hati yang kosong, tempat yang kosong dalam diri manusia itu. Untuk dimasukinya, dikuasainya, dan dipakainya dengan kuasa kehadiratan. Nang pe ramun hita, nang pe mardosa hita, rodo ibana manopot tita. Ati adong akamanginang na marminggu merasa merdosa, nang wapala di Natali piaw marmingguin na. Rodo de bata manopot tamu. Ditopok dohamu, ganu pari ganu tiki asa diingot tamu ibana. Las tujulonon la doh manang ganu pari minggu. Maka melihatnya dengan bahasa ni de batang. Oleh sebab itu mari kita renungkan
Masih adakah tempat bagi Allah di dalam diri kita? Karena kalimat tidak ada tempat bagi mereka di rumah tumpangan adalah teguran bagi hati manusia yang setiap saat merayakan Natal, yang setiap saat melakukan euforia bagaimana suasana Natal itu dinikmati dalam era modern ini. Tapi mungkin saja bisa kehilangan sesuatu yang bermakna, hampa dan kosong. Molo rame Bethlehem, jala orang-orang sibuk dengan urusannya masing-masing pada waktu itu. Dan jangan kita pikir hanya persoalan sensus. Di situ juga ada urusan bisnis, di situ ada urusan keluarga. Semua di situ. Memang mereka tidak menolak Yesus. Dan itolak nasida, ala naswadong doi nganam be. Dang nai palao. Ror si Joseph Madok, adong dope parbornginan, dang adong be. Adong dope kamar kosong, dang adong be. Akhirnya mereka harus kandang domba. Di sana ada pesan bahwa memang kesibukan kita manginang sering membuat kita lupa menerima Tuhan. Akka kesibukan nasidai, maban nasida dang rikok be, idia do debata, di dia do Tuhan ini. Dan mungkin kesibukan kita hari ini juga membuat kita tidak bisa menerima Tuhan. Dang nasugoro hatta tu debata, dang natajua ibana, alayala ni sibukta, gabi dang tajalo ibana. Ise mahitak kamanginang napasibukku di ngoluna gabi lupa tu debata. Taingok ma, umarga do palungan, ada tahenak kaningani. Mulai ihutanami mamiaro pinah palakka idok. Umarga do isia jol mana sibuk na sumajakut debata. Karena palungan itu welcome. Secara simbol dia menerima dengan keberadaannya raja yang berkuasa dan yang mulia itu. Alani dok kadamang dok dainang napar purisa halisianon. Mari kita belajar dari palungan itu. Biarlah segala kesibukan kita menggugah hati kita bahwa nilai kita di hadapan Allah sesungguhnya lebih berharga dari apapun. Tetapi kesibukan kita yang membuat kita lebih berharga tentang hal-hal dunia ini. Mari kita kembalikan bagaimana hati kita menjadi palungan yang berharga. Biarlah hati kita menjadi tempat yang sederhana namun terbuka baginya. Tidak terlalu banyak intrik-intrik yang membuat kita seperti bahwa kita sudah religi atau rohani. Tapi baiklah kita seperti palungan itu. Dengan cara jangan biarkan kesibukan-kesibukan. Jangan biarkan berbagai hal. Momen yang penting kita tidak ada di sana. Kita tidak menerimanya saat Raja Damai itu hadir. Alanidang dipangido sian hita jabuta molo adong jabuna mewah. Dang dipangido dang dida debata jabuta nahurang mewah. Dang dipangido debata siak kita sada inganan na balga na boy mabanlas rohana. Alai dipangido ibana do rohat tahiga be inganan na. Hati kita, hati yang mungkin kotor oleh dosa, hati yang mungkin hampa oleh karena banyaknya persoalan, hati yang mungkin menderita oleh karena terlalu banyak pergumulan. Mari tampung hati kita menjadi palungan supaya kita dapat menikmati Tuhan hadir di tengah-tengah kehidupan kita, di tengah-tengah keluarga kita. Manginang alani tazalum ma panganan nabadiyai songotad danina welcome mulut para di rohatta manginang marulon nabadiyah sada namat saya perlu disi manopoti dosa. Paduahon olo masih saan. Kepadota do hosom teal ela late nama baik kita dang mengaradi gabe palungan rohatai. Tajalo mai asaya mardami rohatta do debata iko mardami mahita dohot dongat jolma. Mari kita alami kehadiran Tuhan benar-benar mengubah kehidupan kita menjadi kehidupan yang dapat menikmati keadaan walaupun mungkin masih harus bergumul terus. Amin. Martang yang mahita. Mau liate ale debata Jehovah pinuji magwar munang mabasa-basahon anak muna sasadai bain haluan nami dohot hanguluan nami. Ido nahu halasok kami marhite pesta Natal parjolo sadarion tung di baik kodo Tuhan marargang ulu ni jolmai. Jala disungguli hatam do asarade hamiale Tuhan gabe akka palungan inganan japalan ni naboy gabe inganammu di bagasan ngulu namion asa huzalo hami ho di bagasa bulus ni roha.
Say homa na mga atur bohot mga rajay rohanami. Laho mamakyak ketik kinami na argana nilihomi. Asa unang holan akkana di portibion huwari kotok kami. Gabe dang hujakon hami ho. Pasu-pasu mahami na terus dope berjuang di bagasang ulu namion. Secara khusus odihonon nami do Tuhan. Macai toro pakadongan nami di Sumatera Utara di Banda Aceh lasongoni nang Sumatera Barat. Natongon marsitaonon alani bencana tano nama turban dohot ay magudang. Ali di bata Jahoba. Say homa gabe partano batowa dinasida. Ia tungtuk tangan nami mangurupi para rahami Tuhan mabain nanggo apala na mekmet ulaw na arga lahu mangurui bobad dohot si taonon nasidai. Songoni makadongan nami macai gudang na agoan akka na hinaholongan ni rohana ali di bata Jahoba. Say lehon tod di pangapuli tu rohana sida asa pirtod di nasida mamulus akka partikiani binahin ni akka duka cita si taonon na masa sialan ni akka bencana alami. Songoni do akka na di bagasa parsahito na le Tuhan. Asima roham say homa nama masu ang giat jupangan nasida ka las niroha tujuluanon dohot hama malum sian akka parsahiton mauliate le Tuhan nami sian akka ruas ni huriam na tongod di bagasa parsahiton say pasu-pasu ma Tuhan malum sian akka parsahiton na laos dihonon nami do sada sian ruas ni huriam na tongod di bagasan masa krisis ima amanami amang burhanuddin sian ipar inang baru pangaribuan. Nah tongod dirawat di rumah sakit Polri dung madalani proses pangubation. Tuhan tangamu nago kuasoi majama pamatangna asa tung malum dihilala. Lasongon yak kadongan nami na berproses laho majalo pemulihan sianak kaparsahiton na. Homa Tuhan nama masu-masu. Anggiat lam sikop akahai pason nasida. Boy maday arinauli na dinggan. Doho marlas niroha saharo na mangujungi taonon. Laho majalo dinggan basam. Pasu-pasu pakubasyon ni huriam mali di bata Jahoba. Marhiti akka pakubasyon nami. Boy tabalas ni roha ni ruas ni huriam. Jala mulak mabuan akalas ni roha. Manopot bagas dot ulaw nasida. Pinuji ma guarmu nabadiay. Marhiti Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Mari demahita sian buku di nomor 615 laus tapasa mapelian padua dot amplop tupak tu Natal. Akadolok do trura kok do saringan
Akana buhi madohoti na marulan badia mangaton perpadanan ima akanong makatidak kono persiaon ima buah-buah dihita. No yang masuk mahita di acara khusus mangaton perpadanan badia manang ulan badia Jumolo Maritima Hita. Dameni di batana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ati-ati muna dohot roha muna marhite-hite Kristus Yesus amin martangiang mahita. Ali Tuhan de bata para si rohana sumurung amanamina di banua kicang asi roham topot mahamina pungudison andorang hupangan hami anon parpadana nabadiai lehomato di parbadia tuganup ami asa ditubuhon hapursiona mangulu di hami asa posi tutu rohanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus nama kokop hami pargugui mahami maswadau diri nami asa tarihuton hami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhon hapursiona mangului sai tai ti rohanami asa lamalungun hami tuan wakijang asa sai masihol hami pai mai mahon haroroni Tuhan Yesus. Amin. Hita akan nang pinarmaol ni debata ita sakka pinoang mangaton parpadan na badiai dibahani ta timbang maju mulu manang na tau mahita marulaw na badia asa unang ona manang ise sian hitaon ai holan na uduk roha jala na manosoli rohana ala ni pambahenan na suture jala na manopoti dosana jala na porsia di hasesani dosa na pinatupa ni Tuhan Yesus ido na tau mangaton parpadanan na badiai aleakan na dohot marulan na badia unang bedi oloi sibolis unang bedi dada timardosa tung pada hamu maruhamuna siani tung kotapon hamuma hosom dohot lateni roha alai paingot-ingot hamuma Tuhan Yesus Kristus nang mate jala nang mulak mangulu humokop hamu asa tahu hamu mangaton parpadanan na badiai tibaheni tatakasi majumolo rohata jala alusi hamuma sukun-sukunon jongjong mahamu parjolo di parhatutu rohamdo halak pardosa hosian hatutubum dot alani pangalosium di patik ni debata molo di parhatutu roham dokma olo dua na marsak doroham ala dosami jala dipanggil doroham naing malua ho nuaing sian dosam molo songoni roham dokma olo di parhatu tu roham do naung ro Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluhon pardosa ibana nang mate do mulak mangulu humokkopo mamorsan jala manesa dosam molo songoni
di parhatutu roham dogma olo. Olo doho manggota pon sian roham late ni roha dot hosom ni roha akup ni olo doho mardenggat dohot halak na mangarsai ho jalana olo doho mane sadosa ni dongan musongon na pinangido ni sesaon ni debata sudi dosam molo songoni roham dogma olo. Atong ta paunduk bema rohata jalata topoti masudi dosata ihuton hamuma tangyangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak pardosa gudang duhami. Ay jujut hulau si hami patikmu. Tamadohona uhumu hami nuaing dohot sugut. Molo balosomu tuhami hombar tu pambahenan nami i. Alayala ni godang ni asini dohot holong ni roham dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus naung ni lehomu mokok hami ala ni i ubahen na hami mangido tuho asima roham di hami. Sai jalo mahami. Sai sesa masudi dosa nami. Jala lehon todi parbadia tuhami. Asa margugu hami. Mangalo nasa dosa dohot mangulahon na hombar tu lomo ni roham saliling di tano odope hami. Amin. Atong hamu akan nama nopoti dosa muna jalan nama huas diasin rohani di bata sai saha matu hamu nahina porsio muna mangasaon hatani Tuhan Yesus do hudok tu hamu pos marohamuna nunga sesa salut dosa muna marhiti-hiti guar ni di bata ama dohot anak nato di parbadia. Amin. Alia manamin yang dibone kijang sa pinarabadia maguar mu say rumah harjamu sa saot malam roham di batong songon yang bone kijang lema tu hami sadaran hangun sa pari sesam rasan misong prasanami di dosa ni lungan mardosa tu hami unang hami tu gitu pangjuna palu hami sian pangago ayaw duna punah rajon doha gugun roda sangapun saliling-liling na. Amin. Udul mahamu. Mari di mahita. Atong tangion hamu mato nani Tuhan Yesus lahau padiri hon parpadanan na badiai. Dibuat Tuhan Yesus dos sagu-sagu burung ini uju tarjehe ibana di dogma mauliate dungi di ponggoli mai di parleho matu akka sisiana uhut madidok jalo hamu majalapanga ma dagi kudoi nani lehon tu hamati anu mokop hamu bahen hamu masongoni bahen paringutan muna diahu. Jaladung sunna sidamangan dibuat ma panginumani di dogma moliate dungi di dogma tunasida jalo hamu ma sude hamu manginum siani ia panginumanon parpadana nai baru maun marhite mudarhu na niusion mokop hamu bahen hasesani dosa sai bahen hamu masongoni bahen parningotan muna diaho. Atong Roma hamu nunga radi sude jala dai hamuma dengan bahasa ni debata.
Marede mahita sian buku yang di nomor 14 holan ayat sada. Tuhan debata alito diku jalasana soaku di bagasan mamuji guarana badiai. Puji ma Tuhan debata alito diku jala unang tung halupa hondeng gani basana sudena. Ibana domanesa dosam sudena jala ibana pamalum akas sahid musudena. Ibana paluan hosam sian hamaguan jala dibayan tuho denggan basa do asini roha. Para siroha jala pardenggan basa do Tuhan dibata lambat tarimas jala para siroha godang dang dibahen tuhita na hombar tu dosata jala dang dibaloson tuhita na hombar tu haja tota songon asini rohani ama tu akka ya nakonna do asini rohani Tuhan dibata diakana maka biar ibana nunga takas tipatuduan dibata holong ni rohana itu hita dinamate Kristus sumokop hita uju pardosa do pehita atong dada lamalua mahita nuaing sian rimasna dunggawi parpitoran hita inorhon ni mudarnai dibaheni sai pujion ni pamangaku dohot rohaku dohot nasa pambayanaku do Tuhan dibata olak nion rodi saliling ni lilingna amin. Marende hita lasudi mahita cong-cong ayat 2. Tatangya koma piliata ale debata amanami na di banua gijang hodo haroroni salu si lehon na dinggan dohot nasa usi ulibasa na muli utus upasahat hami masyana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho say jalo may kebikwap na husus ti culum pasu-pasu may jalaramoti asa uparhasi yang hami pilihan non patimbulhon harajomu di tunga-tunga nuriam dohot di portibion. Puhai marohanami marhiti-hiti todim. Asalam utanda hami gudang nisi lehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali Tuhan debata amanami na dibana gijang. Mandok mauliate hami tuho ala ni gudang ni asidot holon ni roham di hami. Di basa-basa hodo anakmu nasasadai tu hami. Na di pardangola non asama lua hami marhite-hite ibana sian dosa do sian hamate saliling-liling na upangi dohon hami tuho sai sodangi marohanami na holomi marhite-hite to di parbadiai aku ni sai parohai mahami asa hubuto hami madok mauliate tuho asa tarapus itu tu rohanami dihaguguta do di pangujunan marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami alia manami na di banua kijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajamu saya saut malomon roham di mana tongo songo na banua kijang lehon matuhami stadion hangulua siapari saya sama dosa nami songo panes nami di dosa ni dongan nomor dosa tuhami unak kami tugian pangujunan palua mahami sian pangago
pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asi marohana midaho. Didopak kon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim amin. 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 Selamat Natal Madihita. Horas. Ya. Jadi langsung makamanginang aruar sa pitu tama ala nungapay mahon peserta ibadah sesi 2. Cih. Iya, di Hamuangan nami napo sebelum remaja. Kalau ada yang merasa kehilangan HP, apa ketinggalan HP? Kalau ada yang merasa ketinggalan handphone, mohon dihubungin ke Perhalado yang punya di barisan sebelah kiri masuk pintu gereja. Kalau ada yang merasa kehilangan, apa ketinggalan handphone, mohon dihubungi ke Perhalado.